Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Муха ву, Анзор? Дика ву, алхьамдулиллах. Хьо муха ву? Я, беркате вела, дика ву со, алхьамдулиллах. Амин. Ара, ара, ара. ДӀадоьрзур ду-кх, Дала мукъ лахь. ДӀадоьрзур дара, ара, дӀадолийча. Хьан верзал, Решит? Верзал, хьан верзал. Вина оха шуна дуккха къамел дина. Хьо ма леладе, буьйсий ду. Ого. Маршалла. Я, маршалла. Вистхилал, вистхилал. ХӀун ду? Шу долчохь хӀун ду? Дика. Хьо долчохь иштта хаза ду. Хаза ду. Ширван, хьо вистхуьлий? Хаза, вай долчохь хаза а ду, дика а ду. Иштта меттигаш кест-кеста нисъелла чӀогӀа дика а дара, нисло вайна. ХӀара тезеташ дацахьара вай иштта Ӏийр дацара, дика Ӏийр дара. Вайра со. Ишпе дац вай ирсе дахар. Хьан дерзал? Хьан дерз? Эц. Тхо тойне гулделла ду. Дема мер хьама ялийна суна. Тхе ялийна. Дала тӀаьхье беркате йолуш хилийла везан Дела. Дала тхуна муьтӀахь дойла, тхо кхарна муьтӀахь дойла везан Дела. Амин. Иштта дикане хьуьйзийла вай массо а хенахь везан Дела. Тахана хаза де ду, Анзор. ДогӀа-догӀа моьттуш кхераделлера. Дала тӀаьхье беркате йойла кхеран. Амин. Дала вайна ма-хетта несарий хилла кхарах. Амин. Исик бохула. Дийцал, дийцал. Вистхилал, Муса. Муса. Вистхилал хьо. Дала тӀаьхье беркате йойла хьан гӀуллакх. Амин. Тахана Махьмад Селахь семьяхь йоккха событие ю-кх. Событие ю бохург хӀун ду, Дала. Иштта сих-сих, иштта диканехь дӀадерзор Дала дика дойла вайн дезар. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дала хьо керта йогӀуш йолу хӀара ши нус Дала муьтӀахь йойла. Нагахь санна хьо кертахь оцу ораш дукха баккхийчара дешна наха а, цхьана юкъахь лай хилла санна дӀалелахь, кхана Ӏуьйре эли а хилла дӀахӀуттур ю. Аша хьо кертахь дерг къийса я кхаьрца къийса балий бохуш бац. Кхарна муьтӀахь а хилла, хӀинццалц шайн цӀахь кхиънехь, хӀинца кхарна хьалха хьалакхиа дезаш хьо кертахь. Шайн дахар хӀума а кхолла дезаш бу. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала ирсе дахар хилла кхиа веза. Амин. Дела реза хуьлда. Хьо хилла, им хилла ира. Массара аьлларг. Дала беркате деза вай бойлош, Дала декъала бойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Ӏийса. Ала ца, ала. Ахьа аьлча, дом дацара. Хокху, хокху.